efo felly. Dwi'n dal yn y hymor y diolchgarwch. Ac dyna fydd thema gwasanaeth y bore yma. A dwi am ddarllen i ddechrau Salm 100, addolwch yr arglwydd. Salm 100 felly. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd, yr holl ddaear. Addolwch yr arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i blaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd dduw, ef a'n gwnaeth a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd, y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Wel, mae'n amlwg bod y salmydd yn y Salm 100, yn y salm dwi'n newydd ddarllen, wedi fendithio ag ysbryd addoli yn dydi. Yn sicr, mae'n fendith fawr yn dydi deimlo'n addolgar ac yn ddiolchgar, fel oedd Gwenith yn ddeud yn ei gweddi ar y dechrau. Mae ysbryd diolchgarwch i'w ganfod nid yn unig yn llyfr y salmau, ond hefyd yn rhannau eraill o'r Beibl. Yn yr Efengylau, er enghraifft, da ni'n cael cyfeiriad at Iesu yn diolch, Iesu Grist yn diolch. Cyn iddo borthu'r 5,000, cododd ei olygon i'r nefoedd i roddi diolch. Ac yn yr oruwch ystafell cyn estyn y bara i'r disgyblion, rhoddodd air o ddiolch i'w dad nefol. Mae'r apostol Paul hefyd yn taro tant diolchgarwch yn aml iawn. Bron yn ddieithriad yn ei lythyrau ar ôl ei gyfarchion i'r eglwysi, mae'n diolch i Dduw am bendithion gras yr Efengyl, ac yn ei lythyrau hefyd, mae'n annog ei gyd Gristnogion i fod yn ddiolchgar bob amser. Er enghraifft, mae'n deud fel hyn, ym mhob dim rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yn Christ Iesu chwi. Ac eto, yr adnod hon, ym mhob peth gwneler eich deisyddiadau yn hysbys ger bron Duw, trwy weddi ac ymbil yn hyd a diolchgarwch. Yn y Beibl hefyd, da ni'n cael enghreifftiau o bobl oedd yn brin o ysbryd diolchgarwch. Bod nhw wedi derbyn yn helaeth o law bendithion Duw. Dyma oedd gwendid mawr, y 9 gwahanglwydd, a gafodd iachad gan Iesu Grist. Fel da ni'n mynd i glywed rwan yn y darlleniad o Lug. Efengyl Lug. A da ni'n mynd i pennod 17. Imi? Saith. Ac adnod 11. Glanhau 10 o wahangleifion. Roedd ef ar ei ffordd i Jerusalem, yn mynd trwy'r wlad rhwng Samaria a Galilea, ac yn mynd i mewn i ryw bentre, pan ddaeth 10 o ddynion gwahanglwyddus i gyfarfod ag ef. Safasant bellter oddi wrtho, a chodi ei lleisiau arno. Iesu, feistr, trigarha wrthym. Gwelodd ef fwy, ac meddai wrthynt. Ewch i'ch dangos eich hunan i'r offeiriad. Ac ar ei ffordd yno, fe glanhawyd hwy. Ac un ohonynt pan welodd ei fod wedi ei iachau, a ddychwelodd gan ogoneddu Duw a llais uchel. Syrthiodd ar ei wyneb wrth draed Iesu gan ddiolch iddo. A Samariad oedd o. Atebodd Iesu, ond i lanhawyd y 10, ble mae'r 9? A'i restron hwn yn unig a gafwyd i ddychwelyd ac i roi gogoniant i Dduw. Yna meddai wrtho, cod a dos ar dy hynt, dy ffydd sydd wedi dy iachau di.
Ia. Ble mae'r 9? Y 10 wedi cael ei achau, ond un yn trafferthu dod yn ôl i ddiolchu Iesu Grist. 10% o ddiolchgarwch a 90% o aniolchgarwch. Pam na ddaeth y 9 yn ôl at Iesu Grist i ddiolchu fo? Does na ddim ateb yn y darlleniad wrth gwrs, ond mi allwn ni ddefnyddio rhywfaint ar ein dychymyg. Tybed ai bai mawr y 9 gwahanglwyf oedd cymryd Iesu Grist yn ganiataol. A chredu mai hyn oedd y resymol wasanaeth fel meddyg. Ond onid hyn yw ein bai ni hefyd. Yn aml rydym yn gwneud gwas bach o waredwr y byd, ac yn ei gymryd yn rhy ganiataol o lawer. Yn sicr, nid dyma'r ysbryd priodol. Nid cymryd bendithion bywyd yn ganiataol y dylem, ond ei derbyn gan roi diolch i Dduw. Tybed ai anghofio diolch yn ei llawenydd a wnaeth y 9 gwahanglwyf. Mae hyn yn awgrymu iddynt bwriadu diolch, ond iddynt yn ei bris a ei llawenydd i ddweud yn newyddion daw sut teuluoedd, anghofio dychwelyd i ddiolch Iesu Grist. Mae'r esboniad hwn yn fwy caredig, ond nid yw yn gwneud yn llai euog. Gohirio diolch. Mae hynny'n beth peryg yn dydy. Gan y gallu'n harwen at beidio â diolch o gwbl. Dywedir fod y ffordd i uffern wedi ei ffalmantu a bwriadau da. Felly mae'n bwysig ein bod yn cyflawni'r bwriadau da o'r fuan ac sy'n bosib, ac ymynegu ein diolch tra bod cyfle gyda ni. Ie, mae'n bwysig diolch heb oedi, a gwneud hynny yn gynnes o'r galon. Ac na wyddwn ni yr achos am ddiffyg diolchgarwch yn 9 gwahanglwyf a gafodd iachad. Mae'n amlwg fod yr arglwydd Iesu wedi siomi'n fawr ynddyn nhw, a theimlir hyn yn ei gwestiwn. Ond ni lanhawyd y 10, ble mae'r 9? Ond os cafodd Iesu ei siomi yn y 9, fe gafodd ei blesio'n fawr yn y gwahanglwyf a ddaeth yn ôl i ddiolch iddo. A fel hyn, mae'n deud, ac un ohonynt pan welodd ei fod wedi ei achau, dychwelodd gan ogoneddu Duw a llais uchel. Syrthiodd ar ei wyneb wrth draed Iesu gan ddiolch iddo, a samariad oedd ef. Ond nid ydy'r sylw mai samariad oedd y gŵr diolchgar yn awgrymog. Yng nghyfnod Iesu Grist roedd yr Iddewon a oedd yn byw yn ne a gogledd Israel, yn ddilornus iawn o Iddewon y canolbarth, sef pobl Samaria. Wel, yn yr hanesyn yma, mae Luc yn rhoi pin yn swigen yr Iddew balch, trwy nodi mai samariad a ddaeth yn ôl i ddiolch Iesu Grist. Ond nid ydy'r darlun o'r gwahanglwyf yn syrthio ar ei wyneb wrth draed Iesu ac yn diolch iddo, yn dangos yn fwy na dim mae codi o ymdeimlad o ddyled y mae gwir diolchgarwch. Gweitha'r modd, yr ymdeimlad o hawl sydd fwyaf amlwg yn ein cymdeithas ni heddiw. Y grig gyffredin ydy, mae gennau hawl i'w gael o, fi a fo. Dwi'n mynnu fy hawliau. Ond tydi hynny ddim yn gydnaws ag ysbryd diolchgarwch. Nid ymdeimlad o hawl sydd i gael y lle amlyca yn ein bywyd fel Cristnogion, ond ymdeimlad o ddyled. Ydym mewn dyled i'n gilydd ac i lawer... Rydym mewn dyled i'n gilydd ac i lawer o bobl sydd wedi ein helpu ar daith bywyd, ac mae pawb ohonom yn ddiwahân mewn dyled i Dduw. Fy nhonell pob daioni a Duw pob gras yn Iesu Grist. Da ni rwan am droi at yn hael lenyn, sef 823. 823.
Ac yr emyn yma gan Elfed, tyf ei gynt yn gwella'r cleifion. Feddyg da dan eu pla, trigarhaw wrth ddynion. Cofio deulu poen o Iesu, ym mhob loes, golau'r groes a'r nint ffôn tywynu. Llaw a deall dyn perfeithia, eriachad ar hyddhad, nefol dad i dyrfa. Rhod y nofed, rhod y gwmni, nos a dydd i'r rhai sydd ar y gwan yn gweiddi. Dŵg y nes drwy ein a phryder, deulu poen a bwyn oen, at dyfynwes dyner, 823. O'n i gyd weddio. Weddiwn. Ein tad nefol a charedig. Bendithia ni ac ymdeimlad dwfn o ddiolchgarwch i ti. Da ni'n diolch i ti ein tad am wyrth dy greadigaeth. Y modd wyt ti wedi creu y nefoedd a'r ddeiar, a rhoi trefn ar bob peth sydd ynddynt. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser a roddais yn ei lle. O greawdwr Dionys, dyroi ni lygaid ffydd i weld ôl dyfysedd, y mawredd dyfydysawd, ac ymrhydferthwch ein deiar. Dyroi ni galon i fwynhau'r cyfan yn ddiolchgar. O cadw ni rhag colli'r hyd sydd heddiw yn crwydro drwy'r holl byd. Da ni diolch i ti am bendithion dy greadigaeth, a thofal cyson ohonom o ddydd i ddydd. Diolchwn i ti am amrywiaeth o fwyd a diolch i gynnal ein cyrff, am gartrefi cysurus i fyw ynddynt, am anwyliau di'n caru bob amser, am ffrindiau cywir i rannu profiadau bywyd, a chymdogion da i droi atynt am gymorth.
a llawer o bendithion eraill sydd tu hwnt i'n gallu i'w henwi a'i cyfri. O dad, fy nhonell pob daioni a Duw pob gras, gwnaen ni sylweddoli mor dda yw hi arnom, ac mor ddyledus ydyn ni ti. Ac wrth ddiolch i ti am dy ddaioni mawr, da ni'n gweddio am ras i rannu'r hyn a gawsom ac eraill. Da ni'n gwybod mai pobl uwchben ein digon yda ni, sy'n byw mewn byd lle mae yn brodyr anchwiory mewn eisiau mawr. Da ni yn dymuno cydymdeimlo a hwy ein tad yn ei hangen, a'i cynorthwyo a'i cysuro. Ond sylweddolwn na allwn wneud hyn heb i ti ein hysbrydoli a'n llenwi a chonsyrn dy gariad. Da ni'n cyffesu mae pobl hunanol yda ni'n aml, ac mae nod cyntaf yr rhan fwyaf ohono ni ydy diogelu ein buddiannau personol. O arglwydd, nertha ni i ymwadu â ni ein hunain, a phlanna ynom dosturi dy gariad. Fel y byddom yn cynorthwyo'r difreintiedig o wirfodd calon, ac yn estyn o'n digonedd i eraill yn llawen. A da ni'n cyflwyno cyflwr ein byd ar hyn o bryd o dad, ac yn gofyn ac yn gweddio am heddwch. Wrth i'n ddynesu at sydd y cofio, da ni'n gofyn i ti fod yn agos at bawb sydd yn ceisio heddwch yn ein byd. Mewn amser helbulus dros ben. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a ddysgodd i ni weddio gweddi'r teulu. Ein tad, yr hwnnw wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Rawn ni droi at yn trydydd emyn os gwelwch yn dda, sef rhif 79. Rhif 79 yng Nghaneuon Ffin. Mawr ddyled arnom sydd i foli o'r y nef, wrth weld o ddydd i ddydd mor dirion ydi wef. Ef yw ein craig, ein tŵr a'n maeth, y flwyddyn hon ein cofio wnaeth. Ni all tafodau byw holl ddynol ryw yn un, fyth atgan gymaint yw ei gariad ef at ddyn. Ef sy'n yn darpar ar ei ran, ei nerth a'i fywyd yn pob man. O cydfolianwn dduw, am drigareddau rhad, a gweld dirioned yw ei ofal am ein gwlad. O boed i'n henaid ddiwiol ddawn i ganmol Duw a chalon lawn. 79.
Wel, yn y darlleniad cyntaf o lyg, mi gawson ni weld enghraifft o aniolchgarwch a achosodd Sion fawr i Iesu Grist. Oedden ni'n symud ymlaen rwan at ddarlleniad arall o lyg, penod 18, lle mae Iesu Grist yn rhoi enghraifft o ddyn crefyddol yn defnyddio y gair diolch i bwrpas hunanol ac isel. A mae hwn i weld yn penod 18 o lyg. Dameg y weddw a'r barnwr. Dywedodd ddameg wrthynt i ddangos fod yn rhaid iddynt weddio bob amser yn ddiflino. Mewn rhyw dref yr oedd barnwr. Nid oedd yn ofni Duw nac yn parchu eraill. Yn y dre honno yr oedd hefyd rai weddw a fyddai'n mynd ger ei bron ac yn dweud, rho i mi ddedfryd gyfiawn yn erbyn fy ngwrthwynebwyr. Am i hir amser daliodd i'w gwrthod, ond yn y diwedd meddai wrtho'i hun, nad wyf yn ofni Duw nac yn parchu eraill, eto, am fod wraig weddw yma'n fy mhoeni o hyd, fe roddaf iddi'r ddedfryd, rhag iddi ddal i ddod a placio i farwolaeth. Ac meddai'r arglwydd, clywch eiriau'r barnwr anghyfiawn. Hafydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i'w etholedigion sy'n galw'n daer arno ddydd a nos. A fydd fy oedi yn eich achos hwy? Rwy'n dweud wrthych, yr hydd gyfiawnder iddynt yn ebrwydd. Ond eto, pan ddaw mab y dyn a gaiff ei ffydd ar y ddeiar. Ac yna dameg y Phariseiad a'r casglwr trethi. Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy eu hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny'r deml i weddio. Y naill yn Phariseiad a'r llall yn gasglwr trethi. Safodd y Phariseiad wrtho'i hun ac weddio fel hyn. O Dduw, rwyf yn diolch i ti am nad wyf fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus na chwaith fel y casglwr trethi yma. Rwyf yn ymffrydio 2 gwaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gael. Ond yr oedd y casglwr trethi yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio gymaint a chodi ei lygaid tua'r neb. Yr oedd yn curo i fron gan ddweud, O Dduw, bydd drigarog wrtha i, fechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un a aeth adref wedi gyfiawnhau.
nid y llall, oherwydd darostynir pob un sy'n ei ddarchafu ei hun, a dyrchefir pob un sy'n ei ddarostwm ei hun. Ia, y geiriau yna ynde, o dduw yr wyf yn diolch i ti am nad dwi fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn y odinebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Roedd y Phariseiad yma yn perthyn i ddosbarth crefyddol iawn, ac oedden nhw'n tueddu i fod yn hunangyfiawn ac yn rhoi'n uchel eu hysbryd. A mae hyn yn achosi tristwch mawr i Iesu Grist. Ac yn y ddameg yma, cawn ddarlun o'r Phariseiad ar ei weitha. Nid yn unig yn ei ysbryd trahaus tuag at y casglwr trethu, ond hefyd yn ei feiddgarwch bostfawr ger bron Duw. Mae'n wir bod o di yngan y gair diolch wrth Dduw yn ei weddiau, ond wrth wneud hynny, mae o wedi llyrginio un o eiriau mwyaf cysegredig. Ond nid ydy hyn yn enghraifft o byteinio y gair diolch, a thrin Duw yn y modd mwyaf anheilwng. Mae'n anodd credu sut y gallai dyn crefyddol fel y Phariseiad hwn fod mor llawn ohono'i hun ac mor annioddefol o hunangyfiawn. Yr hunan sy'n bwysig yn ei olwg a neb arall. Ac wrth restru y gwahanol gampau crefyddol mae o wedi wneud, mae'n ymollwng i ymffrostio'n ddiddiwedd ac i ddilorni ei gyddynion trwy ei disgrifio fel rhai rheibus, anghyfiawn a godinebus. Wel, be ddwedwn ni? Yn sicr nid dyma'r ysbryd y dylem bod ynddo wrth nesau at Dduw. Y mae tynnu sylw Duw at wendidau pobl eraill ger bron gorsedd gras yn ymddygiad gwaradwyddus, ac y mae tynnu sylw Duw at ein daioni tybiedig personol ni yn wrthyn ac yn bechod. Da ni yn credu dydan bod y fath beth a ffordd Gristnogol y ymddwyn ger bron gorsedd gras. Duw a'i ymwneud grasol yn Iesu Grist i'w byrdwn diolchgarwch y Cristion, ac nid yw'n meiddio tynnu sylw at ei hun. Gwyr mae pechadur mewn dyled ydy o i Dduw, ac na all tra bydd byw dalu'r ddyled yn ôl. Yn y ddameg, mae'r casglwr trethu yn nesau at Dduw mewn ysbryd tra gwahanol i'r Phariseiad hunangyfiawn. Mae o'n gweld ei hun fel Williams Pantycelyn, yn eisiau oll i gyd, a chan guro i fron dywedodd yn edifeiriol i ysbryd. O Dduw, byd drigarog wrth i fi, bechadur. Gweddiwn. Ein tad sanctaidd, da ni'n cyffesu yn bod yn gweld ein hunain yn well nag yr ydym. Yn gweld ein rhinweddau yn gliriach na'n diffygion, ac yn gweld pechodau pobl eraill yn ytrach na'n pechodau ein hunain. Ond o arglwydd wyt ti yn ein gweld ni fel yr ydym. Dyroi ni ysbryd dewr i wynebu'r gwir amdano ein hunain, ac ysbryd edifeirwch i syrthio ar ein bai. Yn enw dy fab Iesu Grist a'i aberth drosom ar y groes, trigar hawdd ddim, a meddyginiaetha ni a sgariad fel y byddom yn byr ein meddyliau a'n calonnau. Yn gymeradwy ein hymadroddion, yn lan ein dwylo, yn union ein cerbediad ac yn debyg i Iesu Grist yn ein holl ymarweriad. Yn enw Iesu. Amen. Symud rwan at yr Hen Testament a darlleniad o Habakkuk. Llyfr Habakkuk, pennod 3, adnodau 17 i 19.
Mae'r geiriau gan Habakkuk. Nad yw'r digysbren yn blodeuo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwyn ffrwyth, i'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd arfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidau. Eto, llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen uchaf yn niw y iachawdwriaeth. Yr arglwydd ddiw yw fy nerth, wna fy nrhaed yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio uchel fannau. Yn ddiamheuaeth mae Habakkuk yn ein codi ni i'r uchel iawn yn ysbrydol yn fan hyn. Yn ei neges mae'r proffwyd yn ymgodymu ar ffaith fod pobl ddiw yn dioddau, tra bo'r aniwiol yn dianc ac yn ddianaf. Y mae hyn yn peri gofid i Habakkuk, ac fel plentyn ffydd mae'n dweud ei gwyn wrth Dduw, ac yn datgan farn a gwau ar elynion Israel. Ond nid yw Habakkuk fodd bynnag yn cloi ei neges ar y nodyn hwn, ond mewn ysbryd ymddirieddaeth a diolchgarwch i Dduw. Yn nyddiau y proffwyd, roedd Israel yn mynd trwy gyfnod anghyffredin o galed. Mae'r cyneuaf olew wedi methu, ac roedd y corlannau a'r beidau yn wag o anifeiliaid. Hynny yw, roedd hi'n enbyd o galed ar Habakkuk a'i bobl. Roedd na brinder bwyd yn Israel, ac ansicrwydd mawr o ansicrwydd mawr a allai arwain at afiechydon blin a llawer o farwolaethau. Ond i Habakkuk a phobl Israel gael eu hamddifadu o bob llawenydd a chysur naturiol, nid yw'r proffwyd yn colli ei ffydd y Duw. Y mae amgylchiadau croes bywyd yn ei daro y didrigaredd, ond mae'n para'n llawen ei ysbryd, ac mewn can o'r foleddus mae'n tystio trwy dweud. Eto, llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen haf yn niw y iachawdwriaeth. Mae'n anodd iawn i ni ydy yn ein llawnder ni yma yng Nghymru, am gyffred cyflwr pobl Israel yng nghyfnod Habakkuk. Ond fel y gwyddom, y mae pobl heddiw yn ein byd yn dioddau tlodi enfyd a newyn angheuol. A'r sefyllfa yn Israel ac yn Gaza yn anodd ar hyn o bryd. Y mae'n maint, dioddefaint a'r boen sydd yn ein byd heddiw yn arswydus. Ac fel Habakkuk rydym yn gofyn y cwestiwn pam bod y cyfiawn a diniwed yn dioddau. A tydi ddim yn hawdd rhoi ateb bod hawl. Ond mae pechod dyn yn rhan o'r achos yn dydy. Ac ydy hyn yn wir, tra bod cenhedloedd ein byd yn gwario biliynau ar arfau rhyfel, ni allwn fel Cristnogion fod yn dawel ein meddyliau, na chwaith i ystyru cyflwr triennus y tlawd a'r newynod yn ein byd. A mae apêl dair cymorth Cristnogol am mudiadau tebyg yn heiddi yn sylw a'n cefnogaeth tydi. Trwyddyn nhw, cawn gynnal y gwan a chynorthwyo'r tlawd. Gadewch i ni wneud hyn trwy roi clus dan calon i gri ein brodyr a'n chwiorydd anghymys, a chloddion dyfnach i'n pocedi mwyn ein parglwydd Iesu Grist. A boed i'r gogoniant a'r clod bod iddo ef, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen. A da ni'n mynd i ganu i orffen ein hemyn ola, sef 567.
Anadla anadl io'r, llanw fy mywyd i, fel byddwn cariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Anadla anadl io'r, hoi mi galon byr, ac wna fe wyllus stand y law, yn gadar fel y dyn. Anadla anadl io'r, meddi anna fi yn law, nes gloiwi fy neu arol fryd ag wawl y dwyfol dan. Anadla anadl io'r, nid ofnaf angau mwy, ca fyw'n dragwyddol gyda thi, yw chlaw pob loes a chlwy. 567. Am gwaith yn un ar y noti. Yn gadar a gwawladw Awn ni weddio. Un dyw ni y bor mawl ar gogoniant a'r doethineb a'r diolch, a'r anrhydedd a'r gallu, a'r nerth byth bysoedd. Amen.